B 2555, if you prefer it that way. And we're not going to do any Thai translation on that, but there will be some Thai translations tonight that we didn't inform you about from the very beginning, because we are expecting a contingent of Thai people even tonight. We certainly hope so. This is organized tonight. The event tonight is organized by the Palestine Solidarity Campaign PSC Thailand, which was formed on the 10th of December 2007. So we're getting on to our 5th anniversary, if my maths are still all right on a Thursday night like this. We are working to raise awareness in Thailand, to the residents of Thailand, about the injustices being constantly inflicted on the Palestinians since the imposition of Israel more than 60 years ago, and to solicit support for them in their struggle for their human rights, their human dignity, and the creation of a viable, independent, sovereign, and contiguous state of Palestine. If you agree with us, if you subscribe to those aims, there are membership forms at the table at the back. There's lots of material there, as I'm sure you've already seen. If you don't want to take the full step and become a member, then we do have lists there for you to put your your name and contact details on, purely to get our mail out, so that you can see what we're up to and the events that we are organizing and so on. Some of the literature there that you might hopefully have picked up, you are asked to contact the PSC UK. Don't do that. Do contact us if you want to get in touch with the Palestinian support group here. That's us. It's not being run from the UK, but that material does come from there. We have a donation box up there. We're a voluntary organization of activists. We are very grateful for any donations to cover the cost of tonight's event, for example. Basically everything we do is paid out of our own pockets, because we are not backed up by any corporations or any other kind of commercial sponsors or anything like that. I hope you can see on your table a couple of cartoons, one on each side of the page, made especially for tonight's event by our very good friend, the cartoonist from The Nation, Steph. It's done specially for tonight, as I say. So I will ask Marut, can you do a really brief Thai translation of what I've just said, please? Really brief. Can you remember it all? Microphone. Hello. Yeah. Hello. สวัสดีครับ Yeah. How? I suppose this is where I'm supposed to sit, right? Okay. สวัสดีครับนะครับผมชื่อมารุตเมฆฮัลโหลครับผมเป็นThai Liaison Officer นะครับของ PSC Thailand นะครับแล้วก็วันนี้จะมาเป็นเหมือนทำหน้าที่ล่ามนะครับเป็นล่ามให้กับคนที่สนใจในเรื่องนี้แล้ววันนี้ที่เป็นคนไทยนะครับเป็นออเดียนซ์ที่เป็นคนไทยมาร่วมงานกับเราในคืนนี้นะครับเพื่อจะได้จับประเด็นในเรื่องต่างได้แล้วก็เข้าใจได้ลึกซึ้งหรือว่าเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ PSC Thailand นะครับเป็นองค์กรอิสระนะครับที่ก่อตั้งขึ้นโดยคนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยนะครับที่มีความคิดมีแนวคิดในการที่จะต่อสู้เพื่อที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินปาเลสไตน์นะครับแล้วก็ต่อต้านการกดขี่ข่มเหงโดยรัฐอิสราเอลที่มีต่อชาวปาเลสไตน์มาเป็นเวลากว่า60ปีแล้วจนถึงวันนี้นะครับเอกสารทั้งหมดที่พวกคุณได้เห็นในการรับตั้งแต่ประตูหน้ามานะครับเป็นเอกสารที่จัดทำขึ้นโดย PSC ที่ UK นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพวกท่านมีความประสงค์ต้องการจะติดต่ออะไรกับทางองค์กรก็ขอให้ติดต่อที่ PSC Thailand ได้เลยไม่ต้องติดต่อที่ PSC UK นะครับก็วันนี้เนี่ยตลอดรายการนะครับเราจะมีเรื่องที่น่าสนใจต่างๆมากมายเดี๋ยวคุณสจ๊วตก็คงจะพูดให้ฟังต่อในช่วงต่อไปครับSo we're here tonight to commemorate the 64th anniversary of the Palestinian Nakba, or the catastrophe, when almost 800,000 Palestinians were turfed out of their homes and evicted from their lands. And something like 14,000 were butchered by Zionist terrorists
in an ethnic cleansing that accompanied the creation of Israel. Israel, at the same time, is celebrating its independence. I've often wondered what it's independence from. It is a state that has never actually been formally created. The UN General Assembly, of course, recommended it, but it was non-binding and never implemented by the Security Council, an interesting fact that I think a lot of people don't know about. Under the partition plan of the British Mandate of Palestine, there was to be a Palestinian state too, but as we know, by brute force, this has never been allowed to happen. And if they do succeed in getting one under the current premises, it'll only be on about 22% of Palestine. Since we met last time here at the Foreign Correspondents Club and other events that we've had of late, we have taken great heart at the fact that in January this year, the Thai government decided to recognize Palestine as a state. And it now joins the 130 or so, more or so countries that make up, of course, more than 2/3 of the General Assembly in doing just that. Very timely for the Nakba commemoration, the hunger strikes of around 2,000 Palestinian prisoners was ended by the Israeli government's forced temporary, though, climb down this week. Worries still persist, however, over some of the more high-profile political prisoners who've been hunger striking for almost 80 days. 10 have refused food for more than 60 days, and they're now hospitalized. The Red Cross has also said that Taher Halaleh and Bilal Diab are in imminent danger of dying as a result of their hunger strikes. They were, of course, protesting against that particular Israeli evil that is administrative detention, a widely used Israeli practice of detaining Palestinians without charge, without trial, as well as in solitary confinement, denial of family visits, and inadequate health treatment. This is a policy which clearly violates Article 10 of the Universal Declaration of Human Rights, which states everyone is entitled to full equality and to a fair and public hearing by an independent and impartial tribunal in the determination of his rights and obligations of any criminal charge against him. And very often children as young as 12 years old will be subject to this administrative detention. And all this in the supposed only democracy in the Middle East. An absent friend, Kraisak Chunhawan, asked for this issue to be raised tonight, actually. He can unfortunately not be with us as he is undergoing hospital treatment. We have, however, an important piece of news that we are very, very pleased to tell you, and that is that Professor Kraisak has agreed to be the honorary president of PSC Thailand. We are extremely honored by that. Whilst I ask Guylaine Poissonnière to come here to the front, please. This is an extra item on the agenda tonight, a little surprise. Guylaine, if you could come. Marut, whilst Guylaine is coming, could you do, again, a real brief translation of what I just said, if that's possible? Sure. Okay. Well, it's pretty long for a brief translation, but I'll try my best. นะครับก็วันนี้นะครับเรามารายงานที่ชื่อว่า Commemoration ของวันที่ชื่อว่านักบานะครับมาร่วมเป็นวันที่เราเรียกว่าวันหายนะคือเป็นวันที่ก่อตั้งรัฐอิสราเอลอย่างเป็นทางการวันที่ตรงจริงๆคือเมื่อวานนี้นะครับวันที่16แต่วันนี้เราอยู่ในวันที่17วันนี้เนี่ยอิสราเอลก่อตั้งรัฐแต่ว่าในทางตรงข้ามมีชาวปาเลสไตน์มากกว่า 800,000 คนเราได้ถูกเข็นฆ่าถูกยึดครองพื้นที่ไปจากบ้านจากโฮมแลนด์ของตัวเองนะครับมากมายแต่ไม่เคยแทบจะไม่มีใครพูดถึงความเป็นจริงข้อนี้เลยนะครับแล้วก็ในขณะที่อิสราเอลเฉลิมฉลองสิ่งที่เขาเรียกว่า independence หรือว่าความเป็นชาติวันเป็นอิสระความเป็นการก่อตั้งรัฐของเขาแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยมันไม่เป็นสิ่งที่เคยได้รับการชอบธรรมเลยเพราะว่าอยู่บนความทุกข์ยากอยู่บนความกดขี่ที่มีต่อพี่น้องปาเลสไตน์ที่ถูกริดรอนสิทธิไปนะครับแล้วก็ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับเมื่อเดือนJanuaryที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลไทยได้มีการลงนามรับรองนะครับรับรองรัฐปาเลสไตน์เป็นรับรองว่าเป็นรัฐนะครับร่วมกับประเทศอีก130กว่าประเทศที่ได้รับรองมาก่อนหน้านี้แล้วซึ่งเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยที่มีการรับรองรัฐปาเลสไตน์และในเร็ววันนี้ก็อาจจะมีความสัมพันธ์ทางด้านการทูตอย่างอื่นที่จะตามมาในเร็ววันนี้นะครับ
ก็เป็นตอนนี้มีประเทศที่รับรองปาเลสไตน์เนี่ยมากกว่า130ประเทศแล้วทั่วโลกนะครับและประเทศไทยเราก็เป็นหนึ่งในนั้นอิสราเอลนั้นได้ก่ออาชญากรรมต่างๆกับชาวปาเลสไตน์มามากมายไม่ว่าจะเป็นการคุมขังนักโทษโดยที่ไม่มีการชาร์จไม่มีการตั้งข้อหาโดยที่ไม่มีกำหนดเวลาด้วยสามารถคุมขังได้นานเท่าที่พวกเขาต้องการโดยไม่มีข้อหาใดๆแล้วก็มีการประท้วงมากมายที่เกิดขึ้นอย่างเมื่อเร็วๆนี้ที่เมื่อช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เราคงได้เห็นข่าวกันก็คือมีการทำ hunger strike หรือว่าการประท้วงอดอาหารนะครับก็จนประสบความสำเร็จจนกระทั่งรัฐบาลอิสราเอลต้องมีการปล่อยนักโทษที่เขาไม่ได้มีการตั้งข้อหาออกมาหลายคนแต่หนึ่งในนักโทษคนแรกๆที่ได้ร่วม hunger strike เนี่ยที่อดอาหารไม่ได้ทานอาหารเลยนะครับทานแต่น้ำอย่างเดียวมา80กว่าวันเนี่ยถึงเพิ่งถูกปล่อยตัวเนี่ยก็อยู่ในขั้นค่อนข้างโคม่าค่อนข้างตอนนี้กำลังอยู่ในโรงพยาบาลรักษาตัวอยู่ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่านะครับก็มีอย่างมากมายนะครับก็ผมพยายามทำให้สั้นที่สุดนะฮะประมาณนี้โอเคจบYou speak almost faster than I do, Maruk. Really good. I've asked Guylaine Poissonnier, who's sitting here now, to come tonight. We met each other a couple of weeks ago. As his name suggests, he's from France. He's a lawyer. And Guylaine, can you very briefly, first of all, tell us about how you became an activist for Palestine? I think this is something that we should all hear. Actually, I was sent by the International Committee of the Red Cross in the West Bank in 2008 and 2009. And so I used to live during 1 year among the Palestinian civilian population, dealing during the day with Palestinian civilian, and in the evening meeting and calling Israeli soldiers in order to try to convince the Israeli army to respect the international law. And so I spent 1 year trying to do that and became familiar with the living conditions of the Palestinians, and as well more familiar about the international law context of in the West Bank and in the Gaza Strip. And after that, I published a book describing the work that the ICRC is doing in the field, describing as well the suffering of the Palestinians and especially the consequences of the violation of the international law, because I am a lawyer. I knew that there were some violation of international law, I think like almost everyone here, but I did not really realize what it meant for the Palestinian people to see their rights, their basic rights. For instance, the basic right to go to the mosque, to the basic right for education, or to be allowed to visit your family, all these rights which are constantly being violated in the West Bank and in the Gaza Strip. And after that, so I decided to write this book, publish it, and then as well to try to testify what I've seen in the field without any hate or without any hate against Israel or anything. It's just that as a lawyer, for me, what is important is to speak about international law and to speak about the fact that the international law gives a lot of rights to the Palestinian, and they have the right to be respected as, first of all, as citizen of this world, but as well, they have the right to have their own country. And that's why I joined this event tonight, and as well I joined your platform. And I think, Guylaine, we should add that you went there not really knowing much about the issue at all, and like many of us, had been brainwashed and indoctrinated into this thing about Israel being this poor little Israel surrounded by a lot of Arab terrorists, being the only democracy in the Middle East, making the deserts bloom and all the rest of it, but you found out that the truth was something different from your own experiences. Yeah, for sure there is a propaganda that even influenced me when I was in Europe before going to the West Bank. I had this vision of Palestinians being extremely aggressive and being sometimes committing terror attacks, and on the other side having this vision of an Israeli state, sometimes weak, being harassed by these crowds of Arab people around Israel and so on. And in reality, when you're on the ground, you don't see that at all. You see mainly civilians trying to fight for their rights and trying to survive in an extremely harsh conditions. And you see that the Israeli army, especially in the West Bank, controls everything.
They have, of course, the power of the military